Guys, achaponda dandaula kuti lero ndi tsiku ndithu lomvetsa chisoni kwambiri pomwe bilu ya kagulidwa ka mafuta ku parliament yasintha. Anyway guys, takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pamene ndithu timakambirana mchichewa nkhani zosiyanasiyana mwachindunji komanso mchichewacho chakukabwino. Ngati simudapanga subscribe, pangani subscribe, ndithu like ija ndiyofunikira ndithunso kashare ngati mungakwanisa ka comment kabwino kaja kuponya mtu mu comment section ya ndithu tima kunyadilani nkhani ili pano ndithu timvetsetsane pano ku parliament kwa pasa bilu yake ndiyona kuti paja tikudziwa kale kuti ku Malawi kuno tili ndi bungwe limene limayendetsa kugula chanchani zonse zokhuzana ndi mafuta. Bungwe limene limachitwa kuti NOCMA. Bungwe limene limene limakhala responsible nthu kasakasaka kugula kuja akagula basi azibwerera kenako tione kuti zili bwanji moti zikamavutavuta timayang'ana ndithu kuti kodi mukuti bwanji anthu inuyo tunde NOCMA ndimene ili ndithu responsible pa nkhani imene iyi. Komano malinga ndi kuvuta kwa zinthu a president paja anayankhula kunena kuti akufuna asinthe pakhale ndondomeko ina ya G2G, senza kuti government to government, boma ku boma, kuti akagule mafuta kunja. Guys, issue imene yoyo ngati itatheka koma ndiyovuta koma ngati itatiyatheka guys, issue deal imene yoyo ndi superb, ndi number one deal imene itatiyatheka komabe tikufutukuzaniso kuti nkhani yake zimayenda bwanji. Anyway, choyambirira tipange understand kunena kuti even a Moses Konkuyo chaboti sindofuna ndibwerezeso video yawonso chifukwa naye pangakale postiso nde komano ndingokulongosolani ena nomutafuna mukathaso kuiona naso kachikanaso mnananda ma video yathuwa. Nde iyeyo anakamba kunena kuti mafuta nchifukwa anafasidwa ndi mtulankhani chifukwa mafuta magula kumadobadoba. Moses Konkuyo poyankha kuona kuti mafuta timagula kwa madobadoba chifukwa chituna kuti ifeyo mulingo kuti finale komwe komene ama kuzitsime za mafutazo samangofuna munthu akugula mafuta athu wacha pano mutendesana lero samangofuna munthu samangofuna dziko longogula mafuta ochepa nkomabwera nawo. Ndi mafuta amene tingafune ife Malawi ife kuti kagule kuchitsimeko sangatilole amafuna nthu mafuta ngati ngasokumakhala ngati kuoda kumene kuoda ku wholesale amafuna kumeneko ndithu mukagule mulingo wambiri kwambiri mamiliyoni liters mukagule kumenekoko then kenako muzibwera nawo. Ndiyeno Malawi potenga ndi kagwiritsidwe ntchito ka mafuta kamene akugwiritsidwa sangakwanise kuti apite umene kagule zimafuta zonsezo zimene iwowa anu akewo amagulitsazo. Ndipo pamayenera kuti Malawi kamene kuti NOCMA kamene ku Malawi afunefune dobadoba wina wake amene nayenso dobadoba yonso amakhalaso ndi anthuso enanso mwina Tanzania, Zambia, Zimbabwe, maiko amene wawo ndithu amakhala pansi ndi dobadoba uja nkwawoza kuti akuluakulu inu mufuna mafuta maita zangati, inu mufuna maita zangati, kenako mulingo uchawo umakwanira anonso pano pokagula mafuta kuja kuno kuti kwene kuzitsimeko ndi zimakwanira pepacha ndi amakapereka ndi mafuta acha akabwera sipano ja akagula mpamene iye uja sipano amamano kuagawa kuti awa pacha ndawo pita uku awa ndiopita uku awa ndiopita uku. Kusanza kuti sizingatheke kuti mnyamuke ngati ndalama tano kuti mupite kutiko mupite kuchitsime kutiko mukagule mafuta acha zomwe zikuakayikitsa anthu ena kuti koma deal imene iyi ndiyotheka ngati system mene ndalongosola apamo mmene zimachitikira apamo ena akumakayikira kuti koma zimene zizi uchakwera awawa mmene aganiziramo akuona ngati zimene ndizotheka. Anyway, ndifaka ndena kuti ngati itakhala kuti deal yatheka ngati itakhala kuti deal ndiyotheka ndithu ndiye kuti pamene popo AI mafuta tisikuti angamasowe mafuta awo ndithu azipezeka komanso ndikuti tizigwiritsa ntchito nthawi yayitali komanso ndithu ndalama yake zabwinobwino koma
ngati zingatheke chifukwa zinthuzo ndi zinthu zovuta ndithu. Number 2, nkhani yokhudzana ndi kupanga deal dziko ku dziko timvesana kuona zoti nokuma ijayeso sizekhalanso ndi ngati tikhanga tachotsa ibe ntchito tachotsa komano amene azifufuza zimene ndi boma lenileni achino maministers acha nduna acha ndi amene azikhala busy kolowa mthengo kukasakasaka mafuta acha. Ndiyeno George Chaponda mu statement yawo ine amene ayankhula anena kuti apapa ndiona ngati kuti ndalama apazizibedwa ndithu chifukwa ndunazi sizoona kuti nduna zimene zikhala responsible poyendesa nkhani ya mafuta. Ndiyeno mukuonanso mmene statement yake akukambira ndi mmene zinthu zikukhalira ndi mmene tikuganizira akuona kuti ndizovutirapo kuti zinthu zikhale yonjo. Ndiyeno mafuta ndi amenewo komano G to G, government to government ndizotheka. Maiko athu anzathu ozungulirawa akumagwisa ntchito system imwe ija ya domadoba ija. Ifeyo ngati angatilole chifukwa ikakhala nkhani ya dziko to dziko G to G nkhani yambiri nkhani imakhala ya barter trade. Munamvako za barter trade, malonda imakhala business yongosenthesana zinthu kwambiri kwake imakhala business imeneyoyo. Niwelekeza ngati dziko ngati lolemera ngati mejayo United Emirates kuja azipanga deal ndi Malawi ndiye kuti anyway koma ngati tatana kuti ngati takhala kuti yatheka deal imeneyo mudziwa kuti mafuta adzakhala ngambwe bola zitakhala kuti zatheka koma ngati sizingatheke ndiye kuti ndi vuto. Anyway neno barter tilongosoza barter trade ndi boma kugula tena kuti iwacha amangosenthesana zinthu tingoleza ngati feyo tili ndi chani tingowapatsa iwacha so atapasa mafuta basi right. Koma panopa Amalawi feyo ndi chani kaya sindikudziwa mwina mutiuze ndinuyo kuti panopa makulu si basi timalera foja uchi kati pafupi chanchane foja ujaso pano chanchana anapanga drama za anyway muli posemo guys izo ndi nkhani zina. Ero guys ndi nkhani yaketu. Ndiyeno George Chaponda ndithu ayankhula kuona kuti akuluakulu ineyo ndikuona kuti apapa boma ilili silimalapa kuyankhula kuti silimalapa chifukwa chonena kuti limakonda kuyuza mashortcuts amene ili boma ili makonda kuyuza agwanawo mumphompho mbuyo mosemo za feteleza za mafuta apangoda skamu right. Komano iwowa tsopano akufuna so apangeso izizi za G2Gs za shortcut zawozi komanso bill yonso aita kungoithamangitsa chifukwa simenena kuti ithemwa chonjo yayi amene kuti pakhazike ndithu koma angoipanga kungoikhanga kuti zangoidusa basi mukhanga kuti ena sakukondwa. Ndebe even mukapanga check pa national publication news yalongosola kuona kuti ngakhale kuti ma opposition akupanga protest wabe boma lasindikizabe kuti basi ilolo la basi lipanga chisankho moti bill yangotsala kuti ipite mu office ya president akangosainira basi kuti basi ndikuti system yasinthika. Ndiye anyway guys tionere kuti iwowo ayiyendesa bwanji nkhani imene yamafutayi koma ngati tanakale kuti koma ngati zingakhale kuti zatheka ndi kuti anza bwinobwino koma ngati sizingakhale kuti zathekaso ndi kuti tiziwaka kuti nawonso ndi mavuto okhaokha guys. Thank you so much guys. Malawian Cameras ngati muli ndi funso penya mu comment section guys. Like, share, Malawian Cameras, right.